Үтүө күнүнэн! Төҥүлүтээҕи сельскэй библиотека иһинэн ыытыллар бүгүҥҥү тэрээһиммит биһиги бары билэр, убаастыыр киһибит, Саха сирин уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, олох араас хайысхатын сырдатар сүүрбэччэ кинигэ ааптара Николай Федорович Борисов Ньукулай Уус 2012 сыллаахха тахсыбыт Манчаары Баһылай юрист көрүүтүнэн кинигэтин билсиһиннэрии. Кинигэ 10 түһүмэхтээх. Манчаары көстөр күлүктэрэ, Манчаарыны кэтэспит олох, Манчаары уонна Чоочо, Манчаары маҥнайгы дьүүллэниилэрэ, Манчаары уголовнай дьыалата, Сенат чэпчэтиилэрэ, Манчаары тиһэх сууттаныыта, Манчаары уонна дьадаҥылар, Манчаары аһыныгас баайдарга. Кинигэ ис хоһооно былыргы үйэлэртэн киһи аймах юристары көмүскүүр уонна буруйдуур өрүттэргэ аттаран дьиҥи көрдүүр ньыманы туһанар, ол сиэринэн суруйааччы юриспруденция ветерана Николай Федорович Борисов-Ньукулай Уус холуобунай дьыаланы, фольклору уонна прокурор, поэт Матвей Алексеевич Александров «Якут Манчаары» диэн драматическай поэматын сэргэ тутан оҥорбут ырытыыта Манчаары уустук, үгүс мөккүөрдээх, утарсыылаах уобараһын сонуннук арыйар. Николай Федорович Борисов Николай Уус докумуоҥҥа олоҕурбут сэһэнигэр Манчаары Баһылай олоҕун сырыыларын ырытарыгар үс источникка олоҕурар. Маҥнайгы источник Санкт-Петербурга булуллубут Манчаарыны уонна кини куомуннаахтарын сууттуур холуобунай дьыалаларыттан ордон кэлбит сүүһүнэн ааҕыллар боротокуоллар. Иккиһинэн, Манчаары туһунан уос номоҕо буолбут, кэлин сурукка тиһиллибит норуот айбыт фольклорнай классиката. Үсүһүнэн, Охотскай хаатыргатыттан күрээн, сылтан ордук кэмҥэ баайдары түүрэйдэтэлээн, малларын-салларын тырхайан, дьадьаҥыларга үллэрбит Манчаарыны тутан, түүрмэҕэ уган, силиэстийэлиир кэмнэригэр 4 сыл 4 ый устата кинини сирэй көрсөн билсибит, айах атан кэпсэппит Стряпчий диэн дуоһунастаах уокурук прокурорун көмөлөһөөччүтэ Матвей Алексеевич Александров «Якут Манчаары» диэн драматическай поэмата. Манчаары быһыытын-майгытын өйдүүр инниттэн автор 200 сыл анараа өттүнээҕи саха олоҕун сырдатар. Ыраахтааҕы былааһа саха киһитигэр түһэрбит, түүлүгэр да түүйэн көрбөтөх түүлээх дьаһааҕын төлөбүрэ түҥкэтэх дьону умса баттаабыт. Онтон салгыы саха чычырбас олоҕор феодализм атын ураты көстүүтэ, эргиэн тэнийэн харчы олоҕу дьаһайар күүһэ кэлбит. Автор холуонньа былааһа баай талым былдьаһыытыгар сүөһү ииттэн аһаан олорбут сахаҕа сири кылаастарынан арааран үллэрэр саҥа киллэрбит сокуона саха олоҕун укулаатын төрдүттэн үрэйбитин, ону ситэрэн сири нэһилиэк тойотторо үллэрэр бэрээдэктэрин олохтооһун, баай уонна дьадьаҥы араҥата үөскээһинин, сирэ суох хаалбыт дьон баай хабалатыгар киирэр мүччүрүйбэт суоллара үөскээбитин элбэх историческай чахчыларынан итэҕэтиилээхтик көрдөрөр. Олох тускула уларыйбытынан Манчаарыны тула мөккүөр ылыныгас дьонноох омукка билигин күүскэ биллэр. Бастакытынан, Манчаары оҕо эрдэҕиттэн 90 сааһыттан хонууга сүөһүнү тыалыы, ходуһаҕа кэбиһиилээх куроту уоттуу, уора-талыы сылдьыбыт түөкүн этэ дуо? Бу мөккүөрдээх түгэн туһунан холуобунай дьыалаҕа чоочолор чопчу хоруйу биэрбиттэр. Дьыалаҕа Солобуоччиковтар туруулаһар үгүс үҥсүүлэриттэн, суукка көрдөрүүлэриттэн биллибитинэн, оҕотук Манчаары буолбакка, Охотскай хаатыргатыттан күрээн, кэлэн эрэ баран, ходуһаҕа уонунан сүөһүлэрин ытыалаан, үүртэлээн, чоочолорго величайший убыток оҥорон, эттэрин дьоҥҥо үллэртээбит, кэбиһиилээх отторун уоттаабыт, бэйэтиттэн чоочо былдьаабыт сүөһүлэрин хонууга дьыллаан, этинэн аһаан ол сыл сайылаабыт. Көрү оонньууну батыһар куһаҕан дьаллыкка ылларбыт уончалаах уол хотонун, сүөһүтүн көрбөккө-харыйбакка, сааһырбыт ийэтин балаҕаныгар соҕотохтуу хаалларан, ыйы-ыйынан бырах баран хаалара диэн, кэнники холуон сырыыларыгар эрдэттэн өйүн-санаатын, этин-сиинин эрчийээри, сэһэнньиттэр дарбатан кэпсээбиттэрэ тарҕаммыт. Итинник ис хоһоонноох сэһэннэр кэлин үһүйээннэри сурукка киллэрии саҕаламмыт кэмиттэн дьиэлийэн тарҕаммыттар. Манчаары уорар-талыыр суолга турунуута туохтан саҕаламмытай? Манчаары аҕата өлөрүгэр 9 саастаах ийэтинээн 40 сүөһүлээх хаалбыттар. Чоочо кэргэн ылар сааскын ситтэххинэ сиргин биэриэм диэн ходуһаларын, сүөһүлэриттэн үтүөтүн бэйэтигэр ылбыт. Улаатан истэҕин аайы Манчаары Чоочоттон сирин көрдүүрүн анарааҥҥыта ылыммат, төттөрүтүн сирдэрин, сүөһүлэрин ыларын тохтоппотох. Ийэтэ Манчаарыны кэргэн ыллаххына халыымҥын төлүө диэн уҕарытар эбит. Манчаары 22 сааһыгар Варвара Степанова диэн кыыһы кэргэн ылбыт. Нөҥүө сылыгар кыыс оҕоломмуттар. Манчаары Чоочоттон сирин кыайан ылбакка, сири быһаарар олохтоох уус быраабатын суутугар туруорсубут. Ол эрээри өйөбүлү ылбатах. Мантан Манчаары Чоочолуун иирсибит. Чоочо туруорсуутунан бырааба суута Манчаарыны талаҕынан таһыырга уурбут уонна хаалбыт аҕыйах сүөһүтүнэн төлөппүт. Кулун курдук улаатан испит, бэрт бэһиэлэй, атын оҕолортон ордук өйдөөх, уол Чоочолуун тыҥаабыт сыһыанын уустугуруута бу кэмтэн саҕаламмыт. Чарчыыналар маҥнайгы таһыырдаах дьүүллэрэ Манчаары уйулҕатыгар умуллубат уот кыымын сахпыт, батталы утары охсуһар аартыгын арыйбыт. Манчаары бэйэтэ Бүлүү сыылкатыгар олорон дьоҥҥо кэпсээбитэ ити түгэни быһаарар. Силиэстибийэҕэ этиллибит ити көрдөрүүнү Тимофеев Терешкин хомуйбут ахтыыларынан бигэттэрбит. Манчаары Бүлүүгэ олорон ыалларыгар кэпсиир эбит: «Сүүрбэччэ саастаахпар абаҕам миигин ол атаҕастыыр кэмигэр, куораттан төннөн иһэр Чоочо ойоҕун суолга көрсөн, абаккабар атыылаһан иһэр иһэр аҕыс сарсыннаах таҥаһын, бумаһыай кусаак курун былдьаабытым уонна борбуйбун көтөхпүтүм. Аны эһиги мин баайбын талыыр кэмҥит ааспыта, эһиги ньымаҕытынан бэйэҕититтэн иэстэһэр сааспын ситтим» диэн чоочолорго сааммыт. Ол бэйэлэрин ньымаларын туттан дьахтартан малын, харчытын былдьаабыт. Бу Манчаары Чоочоҕо баайын былдьатар кэмэ ааһан, ситэн-хотон, абаҕатын атаҕастабылын утары охсуһуутун саҕалааһына. Манчаары Чоочону кытта иирсиитин, атаҕастаммытын утары туруулаһыытын төрүөттэрин олохтоох сууттан саҕалаан үрдүк сууттар бары тумнар эбиттэр. Ити өйдөнөр. Арай кини сууттанар дьыалатын кэтээн көрбүт Матвей Алексеевич Александров «Из ИЦА в ответчики попал» диэн юридическэй тиэрминнэринэн быһаарбыт уонна Манчаары баай ыаллар малларын талааһына ылбычча буолбатаҕын, батталы утары экэнэмиичэскэй, социальнай төрүөттээҕин маҥнайгынан билбит уонна поэматыгар суруйан хаалларбыт. «Якут Манчаары» драматическай поэма саха дьонугар көдьүүстүүр быһаарыылаах муҥур чыпчаала манна сытар. Манчаары батталы утарар эрэйдээх-буруйдаах сырыылара суола-ииһэ суох хаалбатах. Кини охсуһуутун түмүгэ омугун олоҕун чэпчэтэр дьаһалы ыларга, быһаччы да буолбатар, көдьүүстээбит. Кыра-хара дьон батталы утары түмсэр бөлөхтөһүүлэриттэн, биллэн-көстөн барбыт хамсааһыннарыттан баайдар, холуонньа былаастара сэрэхэдийэр майгыламмыттар. Инородческай управлениелар, родовой быраабалар олох-дьаһах тускулун туһунан тэрийэн ыытар сугулааннарыгар өйдөрө-санаалара сэргэхсийбит, дьон-сэргэ көмүскэнэр тылы-өһү этэрэ сытыырхайбыт, туруорсуулара дьоһуннурбут. Сахалар олохторун нэмнээх эйгэтин үрэйбит, оттуур ходуһаны кылаастаах систиэмэнэн үллэрии омсолоох бэрээдэгэ 19-ус үйэ иккис аҥаарыгар тохтотуллубут. Баайдар кыра-хара дьону көлөһүннээн байбыт халыҥ хапытаалларыттан былаас күһэйиитинэн да буоллар, дьадьаҥылар туһаларыгар аһымал аахсыйалары оҥортоон, түөкэйдээбит дьоннорун туһаларыгар төннөрөллөрө 19-ус үйэттэн тэнийэн саха олоҕор киэҥник тарҕаммыт. Саха урааҥхай үйэлээх олоҕун устуоруйатыгар Манчаары Федоров ырыаҕа ылламмыт, тойукка туойуллубут, хоһооҥҥо хоһуллубут, кэпсээҥҥэ киллэриллибит соҕотох фольклорнай, героическай, поэтическай уобарас. Халабыр аргыстаах феодальнай батталы утары киэҥник тарҕаммыт бырачыас быһаччы, судургу көрүҥүнэн баайдартан ороспуойдаан иэстэһии буолара. Халабырга талыырынан хоруйдааһын. Нуучча үтүө санаалаах ороспуойдарын, ол иһигэр Степан Разин, Емельян Пугачев уобарастара, Украина гайдамаактарын, холобур Устин Кармалюк, словактар сгойниктарын, Юрай Яношик, болгардар гайдуктарын, Инже воевода Дончо Арҕаа Украина опришкаларын, Кавказ норуоттарын абректарын уобарастара бэйэ-бэйэлэрин кытта сүрүннэнэр сибээстээхтэрэ ордук чорботуллан бэлиэтэнэр. Үтүөкэн дьоннору үүннэрбит урааҥхай саха аймаҕын үйэлээх олоҕо, киэҥник биһирэммит Манчаары Баһылайтан ураты, народнай геройу былыр олорон ааспыт дьонтон үөскэтэ илик. Батыйатын далайан маҥан атынан көтүтэн иһэр Манчаарыны саха дьонун сырдык өйдөбүлүттэн, үтүө да, үтүөх да сахтарга симэлитэр күүһү Аар Айыылар айа иликтэр. Тиһэх сууттаныытыгар Манчаарыттан тоҕо өрүү хаатыргаттан күрүүрүн ыйыппыттарыгар, суукка мустубут дьон истэллэригэр эппит: Бу күрүүрүм төрдө диэн буолар манныктан: төрөөбүт-үөскээбит аан дойдубун, бар дьоммун, үөскээбит буорбун ахтарым бэрт. Мин сылдьарым тухары кими да сырдык тыынын быспатах киһибин. Киһини өлөрөр санаам билигин да суох диэн. Манчаарын сытыы кылыстаах батыйатын үөһээнэн күөрэтэн, маҥан атынан көтүтэн иһэрэ. Саха урааҥхайдар көлүөнэ ыччаттарын дьоллоох көҥүл олоххо ыҥырар өйдөбүнньүк буолан үйэлэрим оҥуохтун. Ыраахтан кыламныыр уот курдук олох моһоллорун булгурутарга угуйдун.